No a teraz po teatrze przechodzimy do poezji. Chnet obróca się Zasia, a ujrza swoje bajtlostwo. Dzionka tego wejrza na wierzch, a światło tam będzie jaśniejsze. Strumy się pokłonią, a oczy moje kukną na inkszu dolina, kaj inkszy będzie cień i farba. A wejrzy wszechmocny na mnie i spyto, czych lico nastawił, czych żywot miał pokorny, czych przoniodowo mocka. Brwi w ten czas unieca, kukna bez płaczka i powiem, wiem, panie, wiem. Ze mną autor wiersza, w którym my właśnie wysłuchali, Karol Gwóźdź, poeta, kompozytor, grafik, fotograf. Tak długo by jeszcze szło, pra? I co ino? Pisze wiersze po śląsku, bardzo piękne, jak my zresztą słyszeli, ale co jest interesujące, toś ty te wiersze zaczął pisać, jak zaś miał 14 lat. Naprawdę 14-letni synek pisze wiersze i to jest po śląsku, to nie jest, jak to się stało? Nie miałeś nigdy z tym problemu, że godos... Dej pozór, bo powiem genau tak jak w Dej pozór. No nie będę zbytnio jakiś oryginalny. Tak chyba większość pisarzy zaczęło, czyli w szkole się to wszystko zaczęło. Rektorka nam kazała tam dopisać parę jakichś tam wersów do wiersza bodajże z Sachury. Tak jakoś najbardziej to przypadło do gustu te moje pisanie. No i zasugerowała, co bych tak zaczął pisać. No i tak się to zaczęło pisać tam do szuflotki, jakieś tam kolejne wersje się tam tworzyło. Potem za namową wielu znajomych i ludzi, którzy przypadkiem nawet jakaś tam przeczytali w internecie te wiersze, zasugerowali, żeby tak z tym wyjść na świat. No i jakoś tak się fajnie przyjęło, bo faktycznie takiej poważnej poezji, takiej richtig poezji po śląsku nie było. No i trzeba było coś z tym zrobić, także... A problemu z godaniem, jak się od bajtla godało w domu, to nie ma żadnych problemów. No właśnie, ale tyś pisał w specyficznym języku, to też było takie przemyślane. To znaczy w specyficznym języku, to było w ortografii. W ortografii Sztojera. To jest właściwie ortografia, która powstała w okresie międzywojennym przez doktora Feliksa Sztojera. No a ja chciałem zawrzeć taki akcent historyczny, żeby ktoś mi nie zarzucił, że tam wymyślił się jakaś swoja transkrypcja i coś tam próbuje tam wynokwiać. Także chciałem się tam zachować taki akcent historyczny. Bez to właśnie jest ortografia Sztojera. No właśnie, poważna poezja, a tu synek, nastolatek, w zasadzie, który zaczął tam pisać te wiersze. No i ten wiersz, co my słyszeli, to jest taki, no, o odchodzeniu, taki, no, jak to się stało, że to jest takie poważne tematy. Wiesz co, ja się po prostu najlepiej umiem tak wyczuć taki klimat, taki nostalgiczny, refleksyjny, także to jest taki trop, którym najchętniej podążą i tego się trzyma, bo w tym się tak się odnajduję najbardziej w takim klimacie właśnie, no takim refleksyjnym. Jakby pisał coś takiego humorystycznego, to mogłoby to być nawet, było to nawet dosyć takie udane, ale jednak ten mój styl najbardziej pasuje właśnie taki nostalgiczny. Ja się teraz właśnie uświadomiła, że nie wiedziała, że mi taki odcinek wyjdzie, że sam nostalgiczna piosenka, potem teatr Kopidu i teraz taki wiersz, no musimy zmienimy formułę. Zmienimy formułę, żeby ludzie się nie popłakali. Znasz jakiś widz? Nie, to nie na ten program, wiesz? Ale to jest nieskoro i smażę. No to najkrótszy jest na świecie, no będzie lepiej, no. Także... Nie no, ty nie możesz narzekać, bo oprócz poezji to jeszcze ci wychodzi z muzyką, a właśnie samą ten tomik poezji, myśli ukryte, jest go idzie dostać, prawda? Idzie bezproblemowo dostać. Nie no, bez problemu, tak nie godę. Nie słyszałeś, jak się reklamuje teatr na Umiony, już nie ma biletów, to już mi powiedzieć bez problemu, ponieważ egzemplarze. na najfajniejszych takich punktach sprzedażowych dotyczących jakichś tam gadżetów śląskich, czy jakichś tam pozycji właśnie publikacji się dostanie. Jest, oczywiście. A jak zabraknie, zawsze się zrobi dodruk, także spokojno głowę. Dobrze, a tu jest płyta, bo przede wszystkim do ciebie oprócz poezji to jest jeszcze muzyka. I to muzyka, ale nie szlagry, nie śląsko. Nie, daleko mi do tego, ponieważ zresztą od samego początku mojego życia jakoś tak muzyka tam najbardziej mi tam towarzyszyła i on się tak najbardziej odnajduje w muzyce. Ona mi jakaś tam zawsze w duszy najbardziej gro. No i nie mogło być inaczej, żeby się pokazać ludziom to, co się mu tam w środku. Czyli muzyka elektroniczna, co wiem, co dla wielu ludzi, którzy znają mnie od strony takiej poetyckiej, może być zaskoczenie, ale taki największy wulkan energii ze mnie wychodzi właśnie jako DJ, ponieważ jestem DJ-em.
od 17 roku życia i ci powiem, że no, tyś mnie jeszcze nie widziała z takiej roli. Muszę to obejrzeć. Zapraszam w zasadzie. Za niedługo też będę grać tutaj w Katowickim Klubie w Inkubatorze. Także jak najbardziej 19 lutego. W każdym razie no, po prostu w takiej muzyce najbardziej się odnajduję. Wtedy ta cała moja energia taką pozytywną też widać. No i się odnajduję w muzyce elektronicznej, no ale też w muzyce ambientowej, czyli w tej płycie, która została wydana. No właśnie, fragment utworu mogliby słyszeć właśnie pod tym wierszem, Ja. w którym wysłali w to. twoim wykonaniu. A powiedz, bo w tym muzyce takiej właśnie nowoczesnej, ambientowej, ty też przemycasz ta śląskość w tytułach. No tak, tak jak tutaj, nie wiem czy to, nie, do kamery to może za małe czcionka, ale tytuły utworów są po śląsku. Ponieważ jak wysyłałem demówki, materiał demówki do wytwórni, to o dziwo, bo płyta została wydana w irlandzkim labelu, w irlandzkiej wytwórni, powiedzieli mi, czy przetłumaczymy te tytuły, czy zostawiamy w języku moim tam, bo nie wiedzieli, co to jest. Wiadomo, że to jest Salesian Language, że to jest śląski język. No to dobra, to zostawiam oryginały. Także w taki sposób też próbuję to tak przetransportować. Dobrze, a powiedz teraz jeszcze, bo na pewno by mogli długo gadać, ale nad tym teraz pracujesz. No przede wszystkim dalej w muzyce, nad nową płytą, no i jakieś tam też wiersze się tam tworzy powolutku, no ale też nie ukrywam, tworzę też książkę, prozę taką. Poważną Po śląsku? No oczywiście, no i no po śląsku się pisze. Ale nie. Znaczy, w moim wypadku po śląsku się pisze. Także powieść też będzie po śląsku. To, a może krótko powiedzieć o czymś? Mam nadzieję, że nie coś smutnego i nostalgicznego. To znaczy, to będzie tako proza życia, można powiedzieć. Smutne. To powiedział, że smutne, to może być coś... No proza życia, no dobrze, no. Znaczy nie, tytuł książki to jest Efekt domina. I to jest bardzo kluczowe, ponieważ pewien biznesmen, główny bohater, pomaga jednej dziewczynie, z którą, no niestety, ale idzie na całość, no i okazuje się po jakimś czasie, że no, musiał zrobić jedna głupota w życiu, żeby się okazać, że w domu też okazały się głupoty. No i to takie... Nie będę za długo gadać, ponieważ to tak... No nie, moglibyśmy coś długo gadać, ale... Ale najważniejsze, żeś powiedział, zachęciłeś. Tak. Po prostu czasem trzeba zrobić coś głupiego, żeby się dowiedzieć coś, co nas otacza, jakie głupoty się w naszym towarzystwie działy. Ja, no to prawda, to prawda. A powiedz, Karol, czy poeci jedzą kreple? No Czy zajmują się tak przyziemnymi rzeczami jak kreple? Ja właśnie chciałem powiedzieć, że zawsze wieczorami tak ugościć, wiesz, tych swoich u siebie, także no. Ale wiemy, tak właśnie wyglądam, że trzeba kreple jeść, także spoko, zjemy Dobra, się. to ty się częstuj, a wszystkich zapraszam Dziękuję. na sondę o maszkietach.